Ka lungsimah tu kal sungah ka devotion ci ni inah pana hong suak hiah Abraham i kalsuanna nam li maw. Mangkama English a walk cih pen lampai cihna zong ahi a, tua bek hi lo inah gamtatna cih zong a leh thei ahi a, tua pen tuni inah nam li i gen sawm a, tua lai pan inah ei khalam i an ding om teitei dingin ka lamen a, tua hanciam sawm hi hang. Inah Genesis, Piancilna, Genesis a lian 12, a neu 1 pan inah 5 tan kong sim phot ding. Genesis 12, 1 pan inah 5 zo hong sim ni ngei. Topa in Abraham kiangah, na gam, na beh le na pa inn pan inah kong lah nading gamah pai in. Minam lian in kong bawl ding a, thupha hong pia in na min liansak ding ka hih manin, midangte adingin thupha na hi ding hi. Nang thupha hong piate thupha kipia ding a, nang hong samsiate ka samsia ding hi. Nang thupha ngah bangin thupha a ngah nadingun leitung midang khempeuh in hong ngen ding uh hi, a ci hi. Tua ciangin Topa gensa bangin Abraham pai a, tua muntak Abraham in Pasian aw a zak khit ciangin a gen bang gei inah paikhia hi maw. Pai a, Lot in zong a zui hi. Haran panin a paikhiatin Abraham kum 75 a pha hi. Abraham in ama zi Sarai, a sanggampa tapa Lot, amau kaihkhop neihsa khempeuh le Haran a amau neih sila khempeuh samin Kanaan gamah pai dingin amaute a dingkhia uh hi. Tua panin ah le cang 10na hong sim dingin, Kanaan gam sungah kialpi tung a, kialpi nasia mahmah ahih manin tawlkhat sung a om nadingin Egypt ah Abraham a paisuk hi. He went down, cih maw? A paisuk cih kammal le tua ciangin ah a lian 13na 1 panin ah 3 tan, 4 tan hong sim ning ei. Tua ahih ciangin Egypt panin Abraham a zi, amah le a neih khempeuh le Lot tawh Negeb gam lamah a paito hi. He went up, maw, paito hi. Abraham in ganhing, ngun le kham hau mahmah hi. Amah Negeb gam panin Bethel ciang dong a kipat cil a puanbuk om masa mun Bethel le Ai kikalah ama biakna tau khat a bawl nasa mun khualzinin a paisuak hi. Tua lai-ah Topa in Abraham tungah thu a gen hi. A kammal i simte Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah Abraham kalsuanna cih le ei khalama upna sunga Abraham tate adingin, ahih kei leh Jesu Khrist a Abraham pa a neite adingin en zong i zuih theih ding om ding hi ci-in ah ka ngaihsun a, hih lai-ah James laibu in ah bang gen hiam cih leh, James a lian 2na 23na ah Lai Siangtho in ah hih bangin gen a, Abraham in Pasian um a maw, tua ama upna hangin amah pen midik hi ci-in ah Pasian in ciamteh hi. Tua ahih manin amah pen Pasian lawm kici hi ci ve. Pasian lawm, friend of God. Pasian lawm tankhak ding pen baihsan lo ding hi-in ah, a gentehna-in, midang khat i lawm i hih pen zong hi ziau thei e. Abraham in a title, Abraham adinga hamphatna lian penpen ahih leh Pasian lawm cih ahi a. Lawm khat pen Amos a lian 3 a neu 3na ah, lawm mi nih pen a kithukim kei leh paikhawm thei lo hi ci hi ve. Tua ahih man Pasian tawh Abraham pen a vai uh kituak ahih manin ah lawm hi thei maw. Tuni-in ah ei nuntakna hih lai-ah Isaiah Pasian kammal ahi a, Pasian mah in ah Israel-te kiangah a gen ahi a. Ahi zongin no Israel-te aw, ka sila Israel-te aw, Jacob no, keiman kong teelte aw, Abraham ka lawm i suan le khakte aw ci ve. Tuni-in ah Abraham ka lawm, James laigelhpan a cih bek hi loin, Isaiah sungah zong Pasian in ah Abraham pen kei lawm hi ci maw. Tua ahih manin tua tawh pan leng cih ka lungsim ah om a, a lampaina tawh kisai khatna Abraham a paikhia hi cih, cihsak ni-in ah Pasian in ah na pai nading gam, kong lak nading gam ah pai in a cih ciangin Abraham paikhia, ahih kei leh va paikhia takpi hi maw. Tua pen tuni-in ah thu li khawngin ah tom cikcikin kong gen nuam a. Khatna ah Abraham in ah Pasian sapna a zak tak ciangin Kanaan gam a pai a. Hih i gen laitakin ah, Lai Siangtho siamte in a gen uh ciangin Ur khua hong kipiak patkhiatna Ur khua pen ah Abraham zong milim bia hi a maw. Milim biakna sungah om khat ahi a. Ahi zong Pasian, a nungta Pasian in a sap tak ciangin aman tua ama nopsakna teng, Lai Siangtho siamte le tua Mesopotamia laibu a kigelhna ah Abraham te hun lai-in ah sila bang tampi nei-in a diakdiakin Ur khua kici pen ah Abraham te khawng zong hau mahmah dingah kigen ahi a. Tua bang tan ah a na omsa Pasian in a sap tak ciangin paikhia. Tuni-in ah tua a paikhiatna tak pen upna tawh, faith responding maw, upna tawh na dawng ahi ve. Tuni-in ah thugen khenkhat hih cin cik pak leng, kum khat sungah thu kong gen uh, Christmas ciang kidong leng bang na ciamteh uh tam cih nophuai mahmah khat a om a. PowerPoint lak zel mah cih ciang khawng bek a nong theih uh leh hong cihtak het lo ding ahi a. Nuntakpih ding khat beek na na kep zel ding uh maw. A dang tampi gen khang. Pasian kammal a vek a kine khin hi lo ahi. Ahi hang hong sutkhakna, ei tawh kituak ding mun na na om ahih man, tua mun tak pen na na lak ding uh cihna ahi a maw. Tua ahih man hih lai-ah Abraham in ah Pasian in sam in ah paikhia in, na beh na phung, na inn na lo nusia in a cih tak ciangah, tua thumang takah upna tawh a dawnkikna maw. Upna tawh a dawnkik a, a paikhiatna tak pen tuni-in ah tua a kalsuanna ah a thupi mahmah hi a. Khristian nuntakna ah hih lai-ah kammal khat le nih hong behlap pak leng, na pianna cih bek hi loin, na beh na phung nusia in, na ci na sate nusia in. Khat veivei i ci i sa i cih khawng eima vai-ah a nuam i cih pen, i awkaih kibang henla, i beh i phung khawng hi zaw deuh leh nuam kisa hi a, mihing i hih man tua pen a ngeina khat ahi a. Ahi zongin ah Lai Siangtho dan ah Pasian in a zat ding mite pen a si a sa vai-ah buai lo. Tuate hi ve a zat. I beh i phung kan lo ding cihna hi lo. Ahi hang i beh i phung pen masasak a, Pasian pen nunungsak ding hi leh zat theih loh kisuak pai. Tun zong i awkaih, ZCF a nopna pen i awkaih kibang lo in pawlkhatte na hampha hong sa mahmah, khat ding to in i pau bang ciat a gen in ah, thei kei sing cih om se lo a, i theih khit khol loh hang kizang khawm thei hi a maw. Awkaih kibang linliante kituak tuan lo ei ve. Denomination Baptist sungah kei khang ka hi a. Kei Presbyterian a ni 8 ka phak a, Presbyterian dan a tuiphumna tang ka hi a. Murlen ah Mizo gam ah. Hiah General Secretary ka tut in ah Aizawl panin ka tuiphumna lai hong khak uh a, Mizo gam a ten, nang zong Presbyterian na hi ci dan ahi ve maw. Baptist a zong tuiphumna ka na tang kik a maw. Kong gen nop tak pen i saptuam denomination kibat man a ki-it hi tuan lo ei ve. I ki-it nading pen Khrist sungah ei ve tua takah. Tua Zomi Christian Fellowship hih man a ki-it hi lo in ah, Zomi hih man a ki-it masa lo in ah, Khrist sunga i ki-itna tak pen, tua ahih man tua na beh na phung nusia inla a cih tak pen ah, Tuni-in ah i beh i phungte taisan ni ci hi lo ka hi a. Ahi hang Pasian vai-ah, Pasian sungah, Topa thumanna hangin tua teng zong a nutsiat kul ahi ve tua Abraham in. Tua pen i tel ding ka deih a. Tua nusia in cih ciangin khatna ah kikhenkhiatna, separation om ahi ve. Kikhenkhia lopi a, maw. Tuni-in ah, a baih het lo khat pen, mi teng tawh tengkhawm, ahih kei leh kikhawlkhawm lo thei lo i hi a. Ahi zongin ah Pasian thumanna taktak pen ah Topa sapna pen mah thupi sak masa leng a ci hi a maw. Abraham in tua mah thupi masa sak ahih manin a beh, a phung, a sum le pai zonna Ur khua hi zong, Haran ahi zong, tuate nusia in ah Kanaan gam a pai a, khatna ah kikhenkhia, get out, ci, paikhia in. Tuni-in ah i paikhiat ding pawlkhat hong om ding a, a nihna ah obedience maw, thumanna ei ve. Paikhia in ci-in, pai dingin kilawm mah ve aw, khawng cici leh pai tuan lo ei ve. Ei mite kiangah thu i gen ciang, zang thei leng hoih mah ding hi ven ci mawk e. Zang thei leng hi loin i zat dinga i gen ahi ve maw. Tua ahih man tua thumanna pen Abraham a thupitna tak tua mun takah om a, Pasian in ah a sam a, aman a um a, tua zawh ciangin a kikhenkhia, a kikhenkhiatna theihna pen a thuman man a kikhenkhia hi a. Maw, thumang ahih manin khen dingte a khen a, a beh a phung lakah na tengteng zong hi mai thei. Pawlkhatte in ah Abraham te, tua archaeologist, Mesopotamia archaeologist a kigen dan le Abraham te khawngin zong sumbuk nei hi a ci ei ve ua. Maw, dawr nei hi. Van zuak hi. Tua lai-in ah, banga, sangawngsau, camel i vun khawng kizuak. Tua ciangin ah, herb pana maw, sing pana kibawl zatui khawng kizuak. Tua bang lak panin ah Abraham in tua teng khempeuh nusia in Pasian sapna thumang takin a paikhia. Tua a nihna hi a, a thumna ah Topa in ah kong piak gam, hi a tawpna hong gen kik ding ka hi a. Kong piak gam, Pasian in ah ciam nei ahi ve. Tua a ciam luah dinga pai ahi ve. Ute naute, a ciam pen, Pasian in ah thakhat thu in a khut in dom ziau henla, Kanaan gam a koih leh baih mahmah ding hi ven, koih lo ahi ve. A khe mah tawh a pai tektek kul maw. Khristian nuntakna pen nisima nuntakna ahih manin ah, ni khat khami a, a zing ciang khami nawn lo hi loin, nisima tua Pasian lam zuihna, i hanciam ding ahih manin ah, hih lai-ah Topa ciam pen la ngam dingin a paikhia. Tua ciangin, a kammal ka deih mahmah hi a, a neu 7na a om a, Pasian in hopih ahi ve Abraham. Topa in ah Abraham kiangah hopih in ah bang gen hiam cih leh, hih gam, tua na tenna lak, na omna lak, hih gamte pen kong piak gam hi, ci mawk e. Ute naute, tuni-in ah khatna i gen nop, Abraham in a paikhiat ngam manin, a thuman manin, Pasian ciamte zong Topa in ah piakhol ei ve. Tuni-in ei zong i Khristian nuntakna, January ni 1 ni-in ah Lai Siangtho ka sim tawntung ding a cite tuni tan i sim diam thei nawn lo ka hi a. A taktak a kumthak zingsang banga, i hih ding bangzah hiam kigelh zel ahi a maw. Lai Siangtho ka sim zel ding, thu ka ngen zel ding, i kei le kal khatin an khat vei ka tang ding ci ahi zong, i ummawh sang zuih na baih tuan lo ve. Tua ahih manin ah Abraham in ah tua Pasian kammal leitusak lo a, thumang a a paikhiatna tak pen thupha a sanna bulpi ahi ve. A tuama Abraham a special man hi lo. A obedience, a thumanna tak pen ahi ve. Pasian a dinga lawm ahi theihna maw. Tuni inah Pasian lawm hi dingte pen Topa cih banga gamta. I nuntakna a hoih bel thei ve hang aw. A hoih thei lo bel hi lo hi ve. Thei kelkul mah a kizui lo ahi ve tangpi a. A gentehna nupa bang kitawng kha leng, i kitot khak ciang, hiah kiteng nai loten kitot ni zong om kenteh, Valentine's Day vive khawng ding na sak uh leh. Zana Valentine's Day, pawlkhat tena an ne khawm khawng na na om uh leh hampha ci phot ni inah. Nupa khawng zong bang hiam i kikam khauh a i kiho khak ciang, a mawhzaw penin ka laisai, mawh kha ing ei, genkhial kha ing ei, ci kiukiau hi ve a taktak a. Ahi zong hong genkhial kha ing ei kici ut lo e. I lungtang tua ci ziau leng a dam ding hi napi cih sawm lo. Pasal maw. Tuni inah i lungsimah tua thumanna pen hih lai-ah Abraham inah Topa in paikhia in, kong ciamna gam luah dingin paikhia in a cih ciangah a paikhiatna tua a quality thupi ahih dan gen nuam hi hang. A khatna hi. A nihna, he went down, paisuk hi ta ei. Paito hi loin paisuk. Samson tangthu na en leucin a English ah sim theiten Samson a pen, Thukhente maw, Judges, a lian 13 pan 17 kikala om ahi a. Samson nuntakna na sim leucin paisuk cih tam veipi om ahi ve. He went down, he went down, hi denden e. Paisuksuk mai. A suklam bel baihzaw hi ding hi. Jonah zong Nineveh khua pai in ci-in ah, a hiang amah Tarsus lamah pai. Tua a pai dinga maw, Pasian kiang pan a taikhiat, he went down cici ciate Lai Siangtho in. A paisuk a, tembaw maw, long lianpi, a ready sa, Tarsus lamah pai ding a ready sa a na om a. I nungtolh nop ciang maw, a lampi ding dawimangpa'n koihsa vive a nei hi ve. Tun zong a gentehna'n, a example hi ei. Dimnu in ka kiangah, U Pau, nang thu na gen ciang zu thu gen nuam lua teh hong ci. A zu thu va gen khelkhel, a zat pakpak theih ahih mana kong gen hi. Zu khawng zong a zu bung in hong delh hi lo ei ve. Aw, i inn mai khawngah hong pai henla nong duh hia zong ci lo ve. Ei va pai in, va lei in. Maw, i pai nak leh a zu zong na na om, na tai lo. Tua ciang zukham ankham dingte zong maw, lawm ding, dawnpih ding khawng hau mahmah ei ve ua. Paikhiat ding, hih lai-ah Abraham i Pasian program ah pai hoih napi, Pasian dong lo ah a paisuk pan buaina tuak ei ve. Tuni-in ah paisuk lam peuhpeuh, lampi hong om ding hi. Dawimangpa khemna, tua ah i kikep ding i deihna hi a, khatna ah hih a paisuk pen Egypt gam kial hong tung in ah, kial hong tun tak ciang a taktak ah Kanaan ah om teng paisuk hi lo ahi ve. Abraham paisuk ahi ve. Abraham in bang ci a ngaihsun hiam cih leh, an omna ah pai dih hi cih ngaihsun ahih man Pasian dong se lo ve. Topa, mi zong tam ka hih manun ah, hih ka inn nasem teng zong vak zo lo kha ding ka hih manin ah, Egypt ah ka pai diam ci leh, Pasian in ah pai in ci het lo ding ahi ve. Hih gam kong pia hi ci khin ahih man. Ahi zong Abraham in tua tunglam a pa sapna tawh Kanaan tung khin napi, Egypt pai ding pen dong lo mawk hi ve. Ute naute, khat veivei maw, ei pilna i zat hun om ve aw. Ei pilna, i lemgel siamna, ci ni in ah, Lamka pau a hoih mahmah khat pen lemgel siamna cih khat om ahi ve. Ei ngaihsutna pen tua bangin ah ngaihsun leng hoih inteh cih, tua i ngaihsutna tunglama Pasian tawh lamlahna hi nawn lo. Tua tak pen ahi hih lai-ah i gen nop. Tua ahih manin hih lai-ah divine direction, Pasian lamlahna om nawn lopi in, Topa dong nawn lopi in a paisuk ahi. Pasian lawm i cihte zong khial thei lo na hi lo e. A khelh khakna mun tak pen Pasian a na dot loh ciang khial kha hi ve. Tunin zong i nuntakna ah, kei mawh thei nawn lo ding ci zezen leng zong, i cihna tak zong mawhna hi pah e. Ei le ei tua zah i kimuanna zong mawhna hi pah e. Tua ahih manin Topa dong ni, Topa sam ni, Topa na ong hua Ur pan Haran ah, Haran panin hiah Kanaan gamtan ong paipih Pasian dong ni ci lo in ah, ama ngaihsutna ah antamna pai leng i Lai Siangtho in tawmvei om ding ci e. Mawhna sung pen maw tawmvei om ding a pai vive kihi ei ve. Mi tua drugs nete khawng zong a taktak a ka dam sung ne ning a ci a pai hi lo. Khamtheih guihtheih bawlte zong, nu le pa kikal a kizangte khawng zong, ahih kei leh leitung sum le pai a a duhhopte zong, tawmcik a cih uh leh na ut sang sau zaw hong kem ding hi ci ei ve mawhna in. Na ut sang a man tam pia zaw ding na hi ci ei ve. Hih lai-ah tawmcik tomkha sung om ding a paisuk dih ni, an va sim ni a cih pen, aw, Kanaan a Pasian an en nawn lo a, Pharaoh an ne ding a pai pen ei ve. Abraham a, a buaina pen maw. Ute naute, tuni-in ah i innsung vaihawmna khawng ah zong khat veivei thu ngen masa dih ni ci om lo in ah, ciamnuihna a kigen khat pen, tu lai-a nu le paten a tate uh a deihdan cih khat om ahi ve. Nasep hoih mahmah mu ding. Maw, nasep hoih mahmah mu ding. Zu le sa zong khoih vet lo ding. Sawma khat zong a kilawm ciang khat pia ding. A kilawm ciang ahi. A sawma khat a hoih tak hi lo, a kilawm ciang khat pia ding. Biakinn bel kikhawm ding. A hiang Pasian vai-ah kinak piak lo lo ding, a ci ei ve aw. Ka laisai, Pasian vai-ah hong kinak piak lo le uh cin, ei kuan hong vak ding a ci vive kihi ei ve. Tuni-in ute naute, i angsung theih dan, ei met nading kiai theih dan, a hoih hun khop a, ei nek theih ding khop a i tate hoih dingin, Pasian a dingah met nading hi khol lo. Maw, tua zong om veve. Tua ahih manin hih lai-ah, tua hih hong paisuk tang manin ah bang hong piang hiam cih leh compromise. Diktaka thu zong kigen ngam ding hi nawn lo. Pharaoh in ka zi Sarah pen mel hoih mawk ahih manin ah, mu leh a zi dinga la nuam ding ahih man, kei hong that ding hi ci ei ve Abraham in. En le uh cin, Pasian lamlahna ahih nawn loh dan, human scheme vive hong pai ta maw. Ama geelna vive hong zang ahi ve. Pasian tawh tonkhawm hi leh lauh ding om lo napi, Mosi Pasian tawh tonkhop manin Pharaoh mai-ah Pasian in hih ci hi ci ngam ahi ve. A hiang hih Abraham pen a Pasian vai tawh tonsuk lo ahih manin ah, a zi kiangah, ka sanggamnu hong ci ning aw. A sanggamnu hong cih ciangin Pharaoh in ah tua pen a luppih pah loh hangin a zi dingah na lak hi ne. Aw, Pasian in ah Pharaoh tungah buaina khat tun, a inn sungah buaina khat tun in ah, tua buaina hong tun tak ciangin ah Pharaoh in ah hih buaina pen Abraham kiang pana ka ngah hi inteh cih thei ei ve. Bangci thei hiam cih thei khang. Mitphial siamte khat in zong zongkhia hi mai thei. Na mi kep lakah maw, ahih kei leh na zi neu na lak thak lakah ci hiam khat zong om hi mai thei. Bangbang hi leh Pharaoh in thei ahih man, bang dinga na zi hi napi ka sanggamnu hong ci na hiam ci hi ve. Tua ahih man hiah a testimony zong mang, Abraham i reputation, a min phatna nangawn mang. Hiah Abraham pen Pharaoh in tai ahi ve. Ka laisai, khat veivei a Pasian mite sang, Pasian mi lo pen diktat zaw hi leh kilawm. Ute naute, tua bang hun i tuak hia? Pastorte a dinga zong ko, kei ka nasepna ah zong kum sima report pia kei ve ua. Thu bangzah vei gen, workshop bangzah bawl, ahih kei leh nupa thusinna, makai thusinna bangzah vei pia. Tua banga i piak, tua a statistic pen kiciamteh. Khat veivei mi 10 kihel cih nadingah zero khat behlap leng 100 suak e. Kuamah siat nading lah hi lawmlawm lo a, beem khat behlap lel pen cih ding, a hiang na sunga om penin beem pen koih ken. Maw, ahi bangbang hi hen cih khat om ahi ve. Tuni-in cihtakna khawng, diktatna khawng a na kisap dan. Hih kong gen ciang hiah, Guwahati, Pasian na ci-in Baptist sungah kong sep lai-in Tura Hospital maw, Tura Hospital pen Doctor Tariang kici khat om ahi ve. Ahih leh Doctor Tariang pen a tangpi a hospital a ding van hong lei uh, zatui hong lei uh ciang lak 3, lak 5 man lei ding a hong pai uh ahi ve a tangpi a, Guwahati ah. Hih Fancy Bazar a Marwari-te puan zuakte khat in Dimnu tawh Priscilla sep lai puan lei ding a va pai ka hi ve ua. Ahih leh tua puan zuakpa pen friendly mahmah in, "Coffee, sir," ci pah, i lut nak leh coffee bang dawnsak phot. Coffee dawn zawh ciang bel lei teitei kul sim ahi ve. Lawmpa pen na siam mahmah. Tu in hong tusak. Tua ka kihoho uh leh aman Tura ah zong supply ka hi ci hi ve man. Ei, Tura ah supply na hih leh kuate hiam cih leh, Tura Christian Hospital te hi ci. He heu. Tua hospital pen kei nuai a om ahih ciang maw, hospital guk nei ka hi ua, tua khat pen. Aman hong gen ka lungdam mahmah khat pen, Doctor Tariang pen ko a kithei zong hi lo. Ka cihnopna, kei le Tariang in a semkhawm ka hih lam a thei hi lo ahi ve hih pan. Doctor Tariang pen puan hong lei ciangin, a gentehna in tam lei lua ahih manin a man tawm a kipia hi ci hi ve. A man tawm a ka piak ciang, amah a gentehna in 150,000 man maw, pen 130,000 a piak. 20 maw, 30,000 maw, kiniam thei hi ci hi ve, a hon pia lak ciang. Tua ciang a receipt bangcin kong pia ding ka cih ciangin, a diktak mah kong leina zah, kong piak zah, a cash kong piak zah mah gelh in, ci teitei hi ci hi ve. Vantungmi khat hi ci hi ve man. Vantungmi khat, angel khat hi inteh ci hi ve tua. Ute naute, tua bang mi om ahi ve. Pasian nasepna bek hi lo ei. Medical a sem khat in zuau na gen het lo. A Marwari-te nangawn in vantungmi hi inteh a cih om ahi ve. Amah a si ta, a zi tawh vanleng sungah ka kimu a, a zi kan thei nawn lo ve. Kimuh loh zawh kum 15 lam hi in, hong en zel, ua nun hong nawh etna e. Nupi khat in hong et zel pen zong a nuam lo khat hi in, hoih hong sa khawng peuh ahi tam maw? Hoih hong sa leh zong ei Dimnu tawh tukhawm hi ciang, Hong en en kei le kilawm tak ci e. Ahih leh zun tha dinga pai kong kik cianga amah hong dingto in, "Doctor Pau, nong thei hia?" hong ci. Au, thei sim la thei nawn lo. Au, kei Mrs Tariang ka hi. Ka tanu pen Europe a nasem a om ahih manin ah, ka tanu kiang veh dinga pai ding ka hi. Kha thum ka va om ding a ci a. Ka lai kong lungdampih cih khawng gen in ah, tuni a kong gen nop, Pasian in maw, a citak mi koikoi a nei hi ve. Ka gen zel khat gen kik pak leng zong. Tua Rodi, ka monu Rodi a upa Daniel Kap Za Thang pen England, London, England te i company a sem ahi ve tun zong. Amah account lam a sem hi. Ahih leh Bangalore a sep lai uh a, a sun an nek nading uh lak 2 maw, lak 3 maw, lak 2 3 hi bek hi kenteh, lak 5 lam bek hi inteh. A sun an nek nading uh a sum amah kikemsak dan ahi ve. Ahih leh sun an pen kum khat a hong nene uh in ah, a nek uh tua zah a na expensive lo ahih man lak 1 le 50,000 val lai hi tua a kum bei dit, bei ciang. Tua ahih leh aman tua Daniel in ah lawmte kiangah, i an nek man ding pen company hong piak lak 1 le 50,000 val in ah bang i lawh dia ci a lawmte lungsim a et leh, a lai a lawmte in ah, tua pen kihawm ding, a receipt na deih leh ken a receipt ding zong mu thei ning a ci zong om hi tuak. Tua ciang Daniel in ah, tua bang hi lo ve. Ei sum hi lo a, ei nek ding a hong kipia pen a company ah pia kik ding ka hi, pia kik ning ka hi a cih bek hi loin, ka deih mahmah mun tak, ka pa hi leh zong pia ding ahi ci ve man. Ka pa hi leh zong, kei dinmun ah ka pa ding leh zong, aman pia kik ding ahi. I taten ka pa hi leh zong cih a nei tam maw? Ka pa hi leh zong gu veve inteh cih ahi khak ding lauhuai mahmah. Tua pen Daniel tung pan ka zak ahi a. Tua ahih man hiah a suk lamah a paina. Hih pana Abraham i hih a paikhelh ma pen baih lo hi. Bang hang hiam cih leh, a leta lian li tak om ahi ve, a result. Egypt a tomcik hun zang ding ka paisuk ding a cih pen. Hiah a result, khatna ah ama testimony mangsak ci ni in ah, kumpipa nangawnin bangci lawmlawm na hia, na zi pen na zi ci ve, ci mai ve. Tai ahih man, aw, tuni in ah, thu um mi khat na hih leh, Khristian khat na hih leh, Khristian bangin gamta ve a cihna hi ve hih mun. Testimony ka nei na cih leh, na testimony bangin gamta ve. I sepna ah tam lua maw. Pangzawl a ka khuapihte kiangah nidang ka thugenna khat ah zong ka gen khat pen, zuau tawm khat phuak leng, Pangzawl a bi inn teng langva inn khuh nading sum hong muhsak zo ding ka hi ka ci ve. Ahi hang tua zuau tawm khat ka phuah a, langva inn ah i ten ciat a, zuau nuai ah i ten sang maw, thutak a i din khop liliai pen teelhuai zaw ka ci. Leitung ah maw, paka building sunga i om mana Pasian in hong ompih kei leh sawt to tuan lo ve. Tua ahih manin ah testimony mang. A nihna a dahhuai mahmah pen, amah a zui kawikawi Lot pen in ah Egypt nuam na sa lua e. Tua ahih manin ah a lian 13na ah Abraham le Lot gam hong kihawm sawm tak cianga, Abraham in ah veilam a pai, na pai nop le pai inla, taklam na pai nop le pai in, a cih ciang Lot in ah mualsang tungah dingin Sodom gam enin Jordan gun luang suk mu in, tua lai-a kammal khat, Egypt tawh kibang a sa, ci cih ciat e. Egypt tawh kibang a sa. Lot pen in Egypt nusia khin napi, nusia lo ahi ve a lungsim in. Tua ahih mana hong deihtelna ah Lot in ah Egypt tawh kibangsa ahih manin tua Sodom gam hong teel. Ei puk manin ah, ei sepkhelh manin ah midang zong kilawh tham hi. A thumna ah Hagar. Abraham-te inn sunga nasem dingin Hagar hong tonpih uh a, Hagar tungtawnin Ismael hong piang a. Tuni-a Arab gam i cihte pen Ismael suante hi ei ve. Aw, hih lai-a tomcik a paisuk zia uh pen maw, phamawh kenteh, bangmah zong hi kenteh a cih pen, tu tana Arab le Israel-te kikal buaina pen Abraham a na paisuk a, Hagar amau nasem dinga a na tonpih pana ta hong neih, tua pen hi ei. Tua ciangin a dahhuai mahmah pen ka sanggamnu hi a cih mah bangin Isaac in ah a lian 26-na ah, hiah, Abimelek mai-ah, Philistine mi kumpipa Abimelek mai-ah Isaac in zong a zi Rebekah hong tonpih in, hih Philistine mite na ka zi na hih lam thei leh hong that kha thei ahih manin ka sanggamnu hong ci ning ci e. A pa cih gih geih geih amah mah in zong zang ei ve. Aw, tua pen tuni-in ah phawk leng ka deihna om ahi ve. Nang mawhna pen kipia sawn thei lua. Na thanemna pen kipia sawn thei lua. Ei uk lam pen i ta i tu khangin zong tua lamah na thanem thei lua ahih dan. Abraham in tua ka sanggamnu hi a cih zia uh pen hih lai-ah Abimelek mai-ah, Isaac in zong ka sanggamnu hi ci. Tuni-in ah tua pen, tua tan gen leng zong kicing a sa hi. Bang hang hiam cih leh Pasian mi khat paisuk a tomcik sung i cih pen sawtpi. Abraham sepkhelh tuni tana, buaina a om den hi lai hi. A thumna, Abraham pen Pasian hehpihna tawh he went up, a paito hi ci. Paito ei ve mah zong. Egypt panin, Pharaoh in a kuamah in Abraham zi ahi zong a van neih khat zong sukha kei un. A sukha peuhmah hong dawm lo ding ka hi ci-in. Pharaoh in Abraham kiangah zong paikhia in ci ei ve. Paikhia in ci ahih man amah Kanaan ah paito kik. Tuni-in ah, bang gen nuam hiam cih leh, faith returning. Upna i khahsuah khak, ahih kei leh lungdamna i khahsuah khak, tua pen kingah kik thei lua. Na testimony na zatkhelh khak leh zong Pa Pasian kiangah ngen in, tuni-a hih sermon pan zong, Topa, ka lungdamna ka mansuah pen, nang sunga, banga kha sunga ka lungdamna ka mansuah pen ci ahi zongin ah, Topa tungah nget kik theih lua. Abraham a pen a thupit leuleuna hong paikhiat ciangin Bethel tan a va pai a. Bang dinga Bethel a pai hiam cih leh, Kanaan gam hong tun masak lai-a meihal biakna maicham a bawl masakna penpen tua mun tan va pai. Bang gen nuam hiam cih leh, Topa, na thu ka man a, na aw bek ka ngai a, nang cih bangah ka gamtatna tua mun mah ah hong tun kik in ci a, tua dangtakna tawh va pai. Tuni-in ah ute naute, Pasian pen dena Irene hong lasak bangin mite ni mawhna ciamteh. Amah maw tua bang hi, amah maw tua bang hi. Ahi zong Pasian in ah ciamteh lo ve. Pasian a pen hong maisak, hong ngaihdam nak leh bei lel e. Pasian tawh kibang het lo hi a, mi i et dan peuhpeuh zong a mawh nading zong hi leng kilawm. Tuni-in ute naute, i hihna tak hong tel zawh cianga i laphuakten a laphuahna uh a hoih ka sak mahmah pen, na sisan mal khat zong kei a dingin kicing khin napi, na sunga om khempeuh sisan nong bua maw ci. Pasian in a khat nangawn sit lo a ei a ding hong tan hi zen e maw. Tua ahih man amah tua a mun a pai kik a, hih i gen ciang tapa taimang zong a pa inn ah a ciah kik nadingin vok ankuang kiang nusia in hong kik ei ve. Tuni in ah i nuntakna kikkik thei dinmun ah i din pen hampha lua. Mawhna pen a kipulak baihbaih a hampha hi ei. Maw, genkhia ling ei, hong cikhia ling ei, na heh kha mawk ing ei, ci leng mi zadah lo ei. Tua lo a, a heh lo la bang, a yang lah kem tentan, mangngilh thei lo cih bang lauhuai mahmah. Tua ahih manin ah hih lai-ah amah renewing the commitment a kipia kik ei ve tua munah. Topa, na cih lohna lamah na tai kha ing in, tu nong hopih kik ta aw, na aw za nuam ing ei Topa, nang tawh kikhawl kik nuam ing ei Topa, hong ciah ing ei Topa, a ci ei ve. Tua bek hi lo in ah, hiah Hosea sungah Topa in ah na nungtolhna teng khempeuh kong damsak ding ci ei maw. Tuni in ah Abraham lamkhelhna pan a hong kik tak ciangin Topa in a khelhna khempeuh damsak. Topa in ah tua hangin Egypt a teng i om khak leh, Egypt nuamsa i om khak leh, i testimony hong bei deuhdeuh ding a, Pharaoh sila suak ding hi hang. Ahi zong Topa min tawh Abraham in a paito kik bang, paito kik leng Topa in ah hong zat nading om lua hi maw. Tua ciang i zawh nang ah Abraham pen a thupitna, he went up bek hi lo, paito bek hi lo in ah paisuak ta maw, pai zom toto, he went on ei ve. Thupi mahmah hi. Amah pai zom ta. Cihnopna, Pasian cihna bangin ah gamta suak ei cihnopna hi. Tuni in ah hih lai-ah bang gen nuam hi cih, faith reclaiming. Pasian, kong paikhiat ding a, na beh na phung, na mite nusia in na cih lai-a, ka nusiat man a bang nong ci a leh, nang thupha kong pia ding a, nang thupha hong pia khempeuh, amau zong thupha a sang ding a, hong samsia khempeuh in zong samsiatna ngah ding a, nang hangin midangte thupha tang ding hi, na cihna bek hi lo. Tua sawm le Pasian in ciam pah ei ve hih munah, hih lai hong lak pak leng. Pasian in ah a lian 12 a neu 7na, na suan na khakte kiangah hih leitang ka pia ci khin. A lian 13, 15na ah Topa mah in hih leitang a tawntungin nang a ding a, nang na suan na khakte a ding a kong piak hi. Tu laitakah Israel-te in ah a dinsan uh hih munte pawl ahi ve. Bang ci uh hiam cih leh, Israel gam pen Pasian in ko Abraham tawn a, ka pa uh Abraham tawn a hong piak gam hi, a ci ahi ve uh a. Ka na tensuak uh leh tensuak loh pen thu khat. Na suan na khakte a ding, a tawntung a ding a kong piak gam hi. Hih lai bang gen nuam ka hia? Abraham in ah, hong pia mah inteh, ci a tu mai lo in ah, nong piak ahih manin ah Topa hong tangsak in, hong ngahsak in, ci ngam ahi ve. Tua tak maw, nong piak ahih manin hong ngahsak in. Ute naute, khat veivei Pasian zat khawng mi tunga ka cih ciang, a sia lam hi loin, zat tak deuh i cihte khawng, mi sanga a na thuk zawkna uh na na om hi ve. Tuzan ci ni in ah, Tosi ka tapa uh amau biakinn ah thugen ding ahi a. Aman ah, Pa, ka thugenna ka zat ding tangthu hong khak in ci e. A tangthu a deih dan hong gen e. Tua a tangthu ka khak khat hong gen leng. A tangthu ka khakna pen ah, 1800 maw, 1800, bangzah kum a, 86 lak hi a. Khat a England pan a pastor 45 maw, D.L. Moody kianga, D.L. Moody i thugen ngai dinga Bible training a piak Tua ngai dinga va pai ahi ve ua pastor-te. England pana pai uh inah. Ahih leh British-te cih cianga tua camp na omin, giah nang hoih tak na omin, tua lai-ah pastor-te room a koih. Ahih leh British-te dana a khedap uh pen a inn mai ciatah, a kongkhak mai ciatah koih dan ahi ve ua pastor-te. A British-te ngaihsut dan pen amau nasem nei ding ahih ciang, i nasemte inah maw, hih lai-a nasemte inah hong pa leisak ding ci hi ve ua ngaihdan. A hang bel amau zong British-te in tua hun lai-a servant na na nei uh in, tuate inah a khedap khawng uh na nawtsak zel ahih ciang. Ahih leh 40 le val, 50 kim a khedap uh a pualama om. A zing cianga a thawh uh leh a khedap ciat uh hoih taka kipalisa na om. Amau bang gen hiam cih leh, a servant uh maw, a inn nasemte uh kizen tuak ta kei. Lam ka pau leh fel mahmah ei. I khedap na te sitset ei ci hi ve. Ahih leh a zingzana zong na kinawt zel. Ahih leh a zan thumna hiam khata mi a vak hi a tunghak om ahi ve ua. A tunghakten kuan na nawt hiam cih a et uh leh a thugenpipa uh D.L. Moody in khedap 50 teng na kaikhawm in aman ama room-ah na nawt dan ahi ve. Ahih leh amau a thugenpipa un amau khedap nawtsak ahih lam hong theih tak uh ciang a laisai. A pawlkhat in maizum, pawlkhat in la thupi sa. A hang bel khedap 50 khawng va nawt mawk pen sawt, hun sawt zong la kha ding hi. Amah a zing ciang thugen ding zong hi sawnsawn lai. Ka thugenna tawh kituak kei zong ci loin na na nawt dan ahi, na palisa. Tuni inah Tosi in a deih pen na hoih sem, a hiang mi muh lo a sem tangthu hong khak in ci hi ve aw. Thum khak kei ve, tua laka khat tua kong gen hi. Tuni inah kong gen nop pen ahih leh, hih lai-a Abraham tangthu ah thupi ka sak pen nong ciamsate Topa hong siksak in, hong neisak in. Neihsuk pah theih hi lo kha mai thei. Hi leh zong a process ah nei thei ding dinmun ah tua ngen hi. Tua ahih man hiah, Topa inah tunglam en inla ci, inn mai a paikhiatpih in Abraham kiangah tunglam vantung en in, aksite sim in, na sim thei diam? Na suan le na khakte hih zah pha ding hi. Tua a cihnate siksan in Abraham inah Topa kiangah ngen hi cih tua a gen nuam hi hang. Ute naute, hih munah ka zawh nangah thu li tomcikcik inah tua tawh hong zo ning. Pasian inah promise li a piakte lakah khat pen, khatna ta hi. Na na sim kik uh hiah bung 15-na. Abraham inah Pasian kiangah, Topa, gam kong pia ding na ci-in, aksi zah inah, ahih kei leh lui gei-a sehnel zah in na suan na khakte tam ding na ci-in, kei la ta nei lo ka hih man inah, hih ci a ci ve Pasian kiangah, kong paikhiatna gamah ka innkuanpihte ta khat pen tua tawnin maw, tua zangin thupha hong pia mai in ci ve. Ken ta nei thei ding hi nawn lo ka hih man inah, kong paikhiatna midang ka innkuanpihte tua tapa hian tawnin ka suan ka khak hisak in, Pasian in nang sung pan piang hi teitei ding hi ci hi ve hih munah. Ute naute, Abraham inah kei kum 100 hi ta ing a, Sarah lah kum 90 hi a, bangci a ta nei ding ka hi uh hiam ci e. A hiang ta nei e. Hih Pasian zong a umte a dingin kheltat va cih ding hi kei ven. A lamdang mahmah hi ve. Kum 90 naupai a pai ciang khut zong zang ta ding ci leng, naupai sak cih pen a upna uh a sik ngam man ahi ve. A a kiphal ngam man uh hi. Tua pen tuni-in ah a gen nuam hi hang. Khatna, ta, tapa kong pia ding. A nihna, gam kong pia ding ci. Leitang kong pia ding. Na siknate na ngah hi. A taktak a tua Joshua a lian 1na a neu 2na, 3na laka a gamgi Pasian in a gen kik pen hih lai a kigen khin ta hi. Ua Egypt gam panin ah Euphrates to pek ah ci to ve. Tua ahih man Pasian in ah Israel-te gam a na piak pen tu tan a luah ngei lo uh hi. Bangbang hi ta leh gam pia hi ve, Pasian in ah Abraham kiangah. Tua ciang a thumna ah nang thupha kong pia ding hi. Ute naute, Abraham in ah bawng le lawi, sum le pai tam nei mahmah ci. Sila a inn sungah nasem zong 300 val, galdo thei 318 nei. Ei sila i inn sungah nasem khat nei leng zong buaihuai sa leng kilawm maw? Helper khat a neite zong a heh nang khop uh mu hi leh kilawm sa hi. 318 nei lecin uk hak ngel ve. Tua teng i kep ganta maw, ganhing, tua teng 300 val i kep ding zah Abraham in nei cihna hi mawk e. Tulai bang hi leh, a gam, a ganhing teng en dingin kihau mahmah lel e ci leh kilawm. Ahi hang a man ka hauhna pen Pasian hi ci ei ve man. Hih ganhingte tawh buai lo ve. Pasian in maw, i neih ding hong haza lo e. Neih le lam haza lo e. Ahi hang i neih i lam pen Pasian sang i it zawk ding haza hi ve. Tua bek ahi ve, a kibat lohna. I neih ding haza hi lo. Jesu hong pia a, vankhua le tui ding inn le lo vanah hong bawlsak Pasian in ah, hih leitungah zong i nek ding, i tak ding hong sik lo ning ci e. Ahi hang Pasian in a deih loh khat pen, amah sanga a thuphate i san, thupi sak zawk ding deih lo ve. Tua ahih manin tuni-in ah hih lai-ah thupha kong hisak ding a cih pen neih le lam zong hi mah ei. Tua ciangin a zawhna, nang midangte a dingin thupha nak na hi ding hi. Ute naute, ei ut dan hi leh nang thupha kong pia ding hi, tua tan a ki-ut leh kilawm. Na thupha pen midangten zong tang ding hi cih pen, aw, aw, tua tantan hi khol kei leh, kei ciang a tang leh maw, hamphatna teng kei a hi hen la, nang tawnin nam tuamtuam khempeuh in ah thupha tang ding hi. Tuni-in ah i thugenna tungtawnin Abraham gamtatna pan i siksan i zuih ding om inteh. Tua Abraham Pasian pen nang Pasian ahi ve. Abraham lawm pen Jesu Khrist tawnin Jesu in lawm kong si ding hi ci e maw, a nungzuite kiangah. Bang hangin ka theih khempeuh hong hilh khin ka hih manin, Pasian lawm na hih leh Abraham dinmunah ding thei kha hi teh. Na pukkhak leh tho inla, Pasian kiang mah ciah in, Topa tawh kizopna a thakin ah nei dingin Topa Pasian in thupha hong pia ciat ta hen.